Il existe des amitiés qui défient le destin. Là où certains voient la différence, d'autres ne voient qu'un sourire. Dans un petit village, sous les premières lueurs du matin, deux enfants vont nous rappeler ce que signifie aimer sans condition. Là où le manque de bras n'empêche pas d'ouvrir son cœur. Là où la main d'un ami devient le plus beau des cadeaux. Préparez-vous à découvrir une histoire qui va vous toucher au plus profond de l'âme. Bienvenue sur Histoire et Mystère. Si cette histoire vous émeut, abonnez-vous, likez, partagez. Chaque semaine, je vous emmène au cœur d'histoires vraies qui parlent à l'âme et qui rappellent la beauté de l'humanité. Le jour se levait lentement sur le petit village. Les premières lueurs du matin perçaient à travers les nuages épais, caressant doucement les hautes herbes encore perlées de rosée. L'air était frais, et les oiseaux, perchés sur les branches des arbres maigres, entonnaient leur première mélodie, comme pour saluer le réveil du monde. Dans une petite maison en terre battue, aux murs décorés de quelques dessins d'enfants, Malik ouvrit les yeux. Il n'avait que 4 ans, mais son cœur débordait déjà d'une douceur rare. Aujourd'hui encore, comme tous les autres jours, il savait exactement ce qu'il voulait faire. Retrouver Samuel. Samuel habitait juste à côté. C'était son meilleur ami, son frère de cœur. Mais Samuel n'était pas comme les autres enfants. Il était né sans bras. Depuis toujours, Malik ne voyait pas son handicap. Il voyait seulement son sourire lumineux, ses yeux remplis d'une bonté immense et son courage silencieux. Entre eux, il n'y avait jamais eu de gêne, jamais de pitié. Juste une complicité profonde, née dès leurs premiers pas. Après un rapide petit déjeuner préparé par sa maman, Malik courut jusqu'à la maison de Samuel. Comme toujours, Samuel l'attendait déjà sur le seuil, ses jambes repliées sous lui, le regard pétillant de joie. « Prêt pour l'aventure, Sam ?» lança Malik avec un grand sourire. Samuel acquiesça vivement de la tête, son visage illuminé d'excitation. Sans attendre, Malik lui tendit la main pour l'aider à se lever, et les deux amis prirent le petit chemin de terre qui menait à leur lieu secret, le ruisseau. Ils marchaient côte à côte, leurs petits pieds nus foulant le sol humide, évitant les flaques d'eau boueuses laissées par la pluie de la veille. Les hautes herbes chatouillaient leurs jambes, et le vent léger jouait avec leurs cheveux. Le village s'effaçait peu à peu derrière eux, laissant place à la nature sauvage qui bordait le ruisseau. Arrivés au bord de l'eau, ils s'arrêtèrent un instant, comme chaque fois, pour contempler le spectacle paisible qui s'offrait à eux. L'eau claire coulait doucement sur les cailloux lisses, formant de petits tourbillons brillants sous le soleil naissant. Les grenouilles coassaient au loin et quelques libellules virevoltaient au-dessus de l'eau. Samuel s'assit lentement sur la berge en terre rouge, ses jambes repliées devant lui. Son short, devenu un peu lâche à force de jouer, glissait sur ses hanches. Malik, voyant cela, s'accroupit sans hésiter. D'une main délicate, avec une attention infinie, il ajusta le vêtement de son ami. Il ne voulait pas que Samuel soit gêné ou inconfortable, surtout pas maintenant, alors que le moment était si beau. Leurs regards se croisèrent alors. Dans les yeux de Samuel, il y avait de la gratitude, mais aussi une immense confiance. Malik répondit d'un simple sourire tendre, comme pour lui dire « Je suis là, toujours ». Le silence du matin était chargé de quelque chose de précieux, d'invisible mais puissant, une amitié pure, tissée de respect et de dévotion. Ce ruisseau n'était pas qu'un simple coin de nature pour eux. C'était leur monde, leur royaume secret, là où les différences disparaissaient et où ne restait que l'amour et la complicité. Le soleil montait doucement dans le ciel, promettant une nouvelle journée d'aventure et de jeu. Mais ce simple moment, cet instant suspendu au bord de l'eau, restait gravé dans leur cœur comme l'un des plus beaux de leur jeune vie. Après quelques minutes de marche, les deux garçons atteignirent enfin le bord du ruisseau. L'eau claire serpentait doucement entre les rochers lisses, chantonnant une mélodie apaisante. Le soleil, maintenant plus haut dans le ciel, faisait scintiller les petites vagues comme des milliers d'étoiles tombées du ciel. C'était leur endroit secret, leur refuge. Ici, ni les adultes, ni les regards curieux, ni les mots maladroits ne venaient troubler leur paix. Seul le chant de l'eau et le souffle léger du vent accompagnaient leur présence. Samuel s'approcha du bord avec précaution. Le terrain devenait glissant, la boue collait à ses petits pieds. Malik, toujours attentif, le suivait de près, prêt à l'aider si besoin. Il connaissait les gestes, il n'avait pas besoin qu'on lui dise quoi faire. « Attends, Samuel, je vais t'aider,
murmura Malik doucement. Avec une tendresse infinie, il passa ses mains sous les aisselles de son ami et l'aida à s'asseoir confortablement au bord de l'eau. Samuel sourit, comme à chaque fois. Ce sourire qui disait tout, la confiance, la gratitude, l'amour. Malik s'assit ensuite à côté de lui. Leurs pieds nus trempaient dans l'eau fraîche. Ils restèrent là, en silence, à regarder les petits poissons filer entre les cailloux, à observer les libellules danser au-dessus de l'eau. Les minutes passaient sans qu'un mot soit prononcé. Ils n'en avaient pas besoin. Leur amitié parlait à leur place. Malik regardait Samuel du coin de l'œil et ressentait cette fierté simple. Il était heureux de pouvoir être là pour son ami, de faire partie de sa vie, de l'accompagner dans ce monde parfois injuste. Le vent jouait avec les feuilles des arbres et faisait volter les cheveux bouclés de Malik. Le ciel, d'un bleu tendre, semblait les envelopper dans une étreinte de paix. À cet instant précis, il n'y avait plus de handicap, plus de différence. Juste deux enfants, deux âmes pures, liées par une amitié que rien ne pouvait briser. Un geste simple, un amour immense. Le soleil était maintenant haut dans le ciel, projetant ses rayons dorés à travers les feuilles des arbres. Le chant du ruisseau continuait de bercer les deux garçons, assis côte à côte, les pieds jouant dans l'eau fraîche. Les libellules voltaient autour d'eux, et quelques oiseaux picoraient au bord du rivage. Samuel pencha légèrement la tête, observant avec fascination les reflets de la lumière sur l'eau. Ses jambes repliées devant lui, il tentait maladroitement de maintenir son équilibre. Malik, toujours attentif, surveillait chacun de ses mouvements du coin de l'œil, prêt à intervenir au moindre déséquilibre. Soudain, Samuel se pencha un peu trop en avant. Son short, devenu humide par la rosée et l'eau du ruisseau, glissa légèrement de ses hanches. Habituellement, c'est à cet instant qu'un enfant aurait simplement remonté son vêtement. Mais Samuel, lui, ne pouvait rien faire. Sans qu'un mot ne soit échangé, Malik comprit. Il se redressa doucement, s'accroupit devant son ami et, avec une infinie délicatesse, prit le bord du short entre ses petits doigts. Ses gestes étaient précis, doux, respectueux. Il remonta le tissu, l'ajusta avec soin pour que Samuel soit à l'aise. Son regard se posa ensuite sur le visage de son ami. Samuel le regardait, les yeux remplis d'une reconnaissance silencieuse, d'une tendresse immense. Ce simple geste, pourtant anodin pour beaucoup, représentait pour eux bien plus qu'une aide. C'était l'expression la plus pure de leur amitié indéfectible. Un léger sourire se dessina sur le visage de Samuel. Son cœur battait fort, non de gêne, mais de gratitude. Il savait qu'avec Malik à ses côtés, il n'était jamais seul. Qu'importe l'absence de bras, qu'importe les obstacles du quotidien. Malik était là, et c'était tout ce qui comptait. Le vent soufflait toujours, jouant avec les cheveux bouclés de Malik et les brins d'herbe autour d'eux. Les nuages dansaient doucement dans le ciel bleu, témoins silencieux de cette scène d'amour fraternel. Après avoir ajusté le short, Malik s'assit à nouveau à côté de son ami. Les deux garçons reprirent leur observation des petits poissons qui glissaient sous leurs pieds, comme si rien ne s'était passé. Mais au fond de leur cœur, ce simple moment resterait gravé à jamais. Dans cette nature paisible, au bord de ce simple ruisseau, deux enfants venaient, sans le savoir, de donner au monde une leçon d'amour, de respect et de solidarité. Un amour sans condition. Un amour plus fort que tout. Le soleil amorçait doucement sa descente vers l'horizon. Les ombres s'étiraient sur le sol et la lumière dorée enveloppait les deux garçons d'une chaleur douce et réconfortante. Le chant du ruisseau, toujours fidèle, poursuivait sa mélodie apaisante, accompagnant les battements de leurs petits cœurs. Malik et Samuel restaient assis là, leurs pieds trempant dans l'eau fraîche. Aucun mot ne venait troubler la tranquillité du moment, mais leurs âmes communiquaient dans un silence rempli d'amour et de compréhension. Le vent du soir apportait avec lui les parfums de la terre humide, des fleurs sauvages et des feuilles agitées. Au loin, quelques oiseaux regagnaient leur nid, comme s'ils venaient eux aussi témoigner de la tendresse qui unissait les deux enfants. Malik tourna son visage vers Samuel. Il le regarda longuement. Pas pour observer son handicap, non. Il regardait son ami, son frère de cœur, cette petite personne si forte malgré la vie injuste qui lui avait retiré ses bras. Dans les yeux de Samuel, il voyait une lumière, une sagesse, une force silencieuse qui lui donnait du courage à lui aussi. Soudain, Malik prit doucement la parole, avec sa voix d'enfant encore fragile,
mais pleine de détermination. Tu sais, Samuel, moi je serai toujours là, toujours. Samuel tourna la tête vers lui, un sourire lumineux étirant ses lèvres. Ses yeux brillaient, légèrement embués d'émotion. Il n'avait pas besoin de répondre, son regard suffisait. Malik savait qu'il avait compris. C'était une promesse sans serment, sans grands mots, une promesse pure, celle qu'un enfant fait avec son cœur et qu'il porte toute sa vie. Le temps semblait suspendu. Tout autour d'eux devenait flou, comme si le monde entier s'était effacé pour laisser place uniquement à la force de leur amitié. Le soleil touchait presque l'horizon, peignant le ciel de teintes orangées et roses. Les derniers rayons caressaient leur visage d'enfant, illuminant encore plus la beauté de cette scène. Alors que la fraîcheur du soir commençait à tomber, Malik se leva, tendit la main à son ami, par réflexe, avant de se raviser. Il s'accroupit et, avec toute la douceur du monde, aida Samuel à se relever, comme il l'avait fait tant de fois. Main dans la main, ou plutôt, cœur contre cœur, ils prirent le chemin du retour, leurs petits pas laissant de nouvelles traces sur le sol humide. Le ruisseau, derrière eux, continua de chanter, gardant en mémoire ce moment précieux, ce serment silencieux d'une amitié qui, à cet instant, venait de devenir éternelle. La leçon de l'histoire. Cette histoire nous rappelle que l'amour véritable n'a pas besoin de mots ni de gestes compliqués. L'amitié sincère se construit dans les petits gestes du quotidien, dans la patience, la tendresse et surtout dans l'acceptation de l'autre tel qu'il est. Là où la vie retire quelque chose, l'amour, lui, vient combler l'absence par une force invisible mais immense. Malik et Samuel nous montrent que les plus grandes richesses ne se mesurent pas aux apparences, mais au cœur. Si cette histoire vous a touché, n'hésitez pas à soutenir la chaîne en likant la vidéo, en vous abonnant et en activant la cloche pour ne pas manquer les prochaines histoires vraies et émouvantes. Partagez cette vidéo autour de vous pour rappeler au monde que la beauté du cœur dépasse toutes les différences. Merci d'avoir regardé Histoire et Mystère et à très bientôt pour une nouvelle histoire qui parlera à votre âme.